бәрі бірге студент кезде общагада тұрғанда мен қасымдағы немді сестренка мен братчикамды шығатын тұғын. Вот мен осылай түнде тұрып өлтіретін осылай ол. Сосын мен түн ұйқым болмайтын ол постоянно. Мына сол есіме түсіп кетті де, мә, маған дезинфекция шақыру болмайды. Жүгіріп жүр, көбейіп кетті. Бұның пайда болғанда бір екі ай емес, одан да көп. Үш төрт айдай болған. Сіз неше уақыт болды бұл қойға қонақ болып келіп тұрғаныңызға? Короче, бұл бірінші мен осындай келген кезде, мен қазір январдан бастап келіп тұрамын да бұл үйге, январдан. Өзі таза болды. Бұл қайдан білемін деймін, бұны бізде мама келмей ма? Маманы шағады ғой. Сосын мен осында жатам, аяғыма білінеді песок-песок екені. Мен содан сезем песок-песок екені. Батады ғой олар жұмыртқалап саған. Иә, иә. Сосын түнде фонын ашып қарамай ма? Сондай чувствительный екенсің, соның анандай жыбырлап жүргенін өзің сезіп отқансы, бір кезде болады адамдар үйлерінде толып кетеді. Мен сол песоктан сездім ғой. Сосын мен фонарикті ашық жақ қалған ғой нені. Жанаған мен шауға келе жатқан не нет кетті. Таптыңыз ба, ұстадыңыз ба? Ұстадым, иә, мен сразу сездім, иә. Негіз анау тұрып свет жақпай, нені телефонды қасына қойып қой деген, иә, көп кісілер сөйтіп айтады. Телефонды қасына қойып қойдым дейді. Сразу жақ қалған кезде ұстап алады деген де. А бұлайынша ұстай алмай деген. Пока тұрып, светті жағам дегенше, қашып кетеді деген. Қашып кетеді. Тастайсаңыз, мына жағын қарай. Оны үйге бас кетпей ма, өлтіріп отырмаса? Өлтіріп кетсе, жоқ, бәрін дәлейміз ғой енді. Міне, мына жағын қараңызшы, еркеңіз. Өлтіріп отырыш мен. Мына беркеңіз өлтіретін болсаңыз. Концерттің бәрін мына жақта деп қояйын да сізге. Өлтіріп отырыш мен. Міне. Сүйгім тез. Тігіс, тігістерінде ғой мыналарда. А, тігіс. Өлтірген ба, не істеген, осы тігістерінде болады. Міне, толып жатыр ше. Біз не емеспіз да, үйім болса ше, мынаны мен не қылып тастаушы едім, диван шығарып тастаушы едім. Квартираны. Сахана қарасаңызшы, өзіңіз квартира төлейсіздер. Иә, квартира төлейміз. Өлтіре салдыңыз ғой. Мен үйден қалған шығарды өлтіретін мен. Иә, сасық болады есі ше, көп тұрған қан екен. Адамның қаны сасып кетеді ғой. Адам қаны тұра берсе сасып кетеді деген ғой. Сонда сол сияқты іс шығады ғой. Мынау спинка. Мынау спинка, диван спинкасында жатыр. Күнбейді. Уже открыт. Жоқ, январдан кейін осы көктемде пайда болған ғой. Көктемде пайда болған? Көктемде. Ара толып жатыр ғой мынау. Тұрешінің қашық бай тұрғанда. Плюс ұстап тастау керек негізі бұның шай. А, бұл тірілмейді ба? А, жоқ, тірілмейді негізі анандай. Жоқ кезінде да, пока. Плюс ұстап тұру керек да осындай жерлерді.